Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Aksyon Radio! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. 10 minutos nakaligad sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action Reports Afternoon Edition. Inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Hinovaya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Mga balita sa sining Miyerkules Santo, Marso 31, tuwig 2021. Sabayin sa nga balita lokal, pagpurugiot, pagpudagpudag, pagpamuyayaw. Liwat naman nga nabatian kasunod sa makakilibot nga brownout. Sa mga hapon, ginatawag man nga total blackout. Oh my God! Ang National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP nag-anunsyo nga may natabo nga unscheduled power interruption. Unang report nga nabato naton sa pinalamang kabahin sang Negros Occidental. Pero sumo-sumo diri sa sunod sa Bacolod ay total blackout. Di ang coverage area sang Sedeco hindi malang Bacolod, di ba? May pila ka mga banwaman kag sunod nga sakop sang Sedeco. Ang Sedeco Hall franchise area kag Nuneco, Valladolid kag San Enrique substations apektado. Ang ginalinan sari among pag-trip off at tripping sang power transformer 1 kag 2 sa Bacolod substation. Ang pagligom-dulom nagumpisa law na 41 kainas ang hapon. Amoy ning senaryo nga mesasin uman na pamangkuton. Wagid na namian. Labi na sa subong nga ang tiyempo tuman ka tig-ilinit, tuman ka paang sang init. Aman ang ginasiling nga init na brown out pa. Oh my God. Aman ang reaksyon sang pila ka mga ka-aksyon naton. Ang arago kasakit. Aman ang resulta nga nabatsagan nila. Pero nung mahimo di, wala kundi hulat kag sakripisyo. Hasta magbalik ang kuryente kag kasanag. Ang good news, bagod may mga lugar naman nga nagbalik man ang power sang kuryente sa mga hapon. Good news, good news. Samtang ano pagkadibasa rin ang balita sa bahin sa lokal, Vice Mayor Familiaran nagapalayag. Hindi na kinahanglan ang resolusyon ni Councilor Gamboa. Bangod adlaw-adlaw, nagalibot man ang Task Force Disiplina sa sudad sa Bacolod. Sa simple ni sugilanon na ginasugo ni Councilor Gamboa ang mga miyembro sa Task Force Disiplina. Parakop kamo, obra kamo. Pero hambal ni Vice Mayor Familiaran, di na dapat pagsugoon ang mga miyembro sa Task Force Disiplina. Kaya dawadlaw, nagalibot ba sila? Anong masay mo din ikaw, Sir Gamboa? Una sa balita, una sa aksyon.
Samtang senaryo nga ginabantayan karon ay hindi lamang pagdamo sang kagaw nga corona kag pagbakuna kontra COVID-19 kundi nang pati na mga tourist destinations, beaches, baybayon, kasubaan, kabukiran o kon mga resorts. Ginatiid, ginapanilagan, bangod basi may maglisa kag mayara sang magwalda-walda sa tion sang ginatuwag Paskwa sang pagkabanhaw amoning adlaw sa Domingo, Abril 4. Suro-surod nga mga abiso o kon pahibalo ginapagwa sa pila ka mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental. Kalabanan sarado, may mag-aabri perong karabaon sang magasulod nga tawo tuman ka limitado. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bakulod nga hugada, Mayor Bing Leonardia kag pila ka mga opisyal sang syudad IATF members kag Quarantine Center Action Team sa mga hapon nakigsapol sa mga tag-iya sang resorts kag mga negosyo nga nagapaganyat sa mga tao dara sa may area sang Barangay Alangilan kag Barangay Granada kundi kahapon Barangay Punta Taytay kag Pahanukoy. Subong Barangay Alangilan kag Barangay Granada ang ginarangka. Ang health protocol o kon ang pagpasiguro nga way sang tipunay sa mga tao nga matabo. Isa lamang sa ginahambalan na may restaurants, may coffee shops, pila ka mga barangay officials ng tambong man. Pulis siyempre aragid na ginpatambong man. Si Mayor Bing maga-issue sa executive order nga mo ning basihan ago di patuman ang estrikto kag ala kamay na bakal nga pagpatuman sang regulasyon sa mass gathering kag minimum health standards. Kunusuyon ang istorya maka-aksyon, isa lang bot silingon diri, isa lang ang luyag ipalabot sang syudad nga mensahe sa tanan nga makulod nun. Kung hindi ka mo luyag magpasan sang penalidad sang kaso multa kon problema tay monong kamos balay pagpamalandong dalang sa inyo sa nga puluyan kag nugay kapasabay. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Gobernador Bong Lacson sang Negros Occidental may mensahe nga luyag ipalabot sa mga Negrense sa mga Semana Santa. Mensahe ini para sa mga tao nga bisan nakahibalo na gid kon anong abnormal. Ano ka abnormal sang sitwasyon sa mong hala pagkapabungol. Kag kon maigo gani sang kagaw nga corona ang lawas o kon miyembro sa ila sa di pamilya, dayo man ka reklamo, dayo man ka dayon ka kinurisong. Ano ba lang importante sa mensahe sang gobernador aton pamatian dugay-dugay? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Standby ka mo ha kay may pila ka mga dugang nga mga syudad kay nasa aksyon na bibigin presentar tada. Kung ano nga mga local government units ang nagpagawa temprano pa sa abiso, angot sa kon bala pwede magkatuan sang mga tao ang tourist destinations nila sila sa nga lugar. Sa mga hapon may bagong LGU nagpagawa man sang anunsyo. Base kon bihangan ka mo bala kag maghala ka mo kagastoda. Gasto ka sulina sa lakyan nyo, pag-abot nyo, hindi ka mo makasulod kay sarados publiko. Sa balita nasional, mga LGUs ginpanawagan, dulaon ang ginatuwag nga palakasan system sa COVID-19 vaccination campaign o kon vaccination drive. Ining ginatuwag nga palakasan system para lang diri ari permi makita nato di sa Pilipinas. Aman ang batasan sa mga Filipino ang ginatuwag nga palakasan system. Sa aton Ilonggo nga lengguwahe di palapit-lapit sa luwag. Muna sa ang DepEd nagpagawa man sa pagsulundan sa bag-o nga uniform sang mga manunudlo kag non-teaching personnel. 518 alas 5:18 so Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ay may pila ka nga dalan diyo kay na may nag-message sa aton di.
nagpa-confirm kung bala mayara sandalan dara sa area sa reclamation nga temporaryo kung pasira sang bitaw na plastado man. Sa nga bahin nato ni Balaon observation report sa patrol, traffic report sa patrol sa Wednesday edition. Sa indo sa nga palatuntunan with the Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, kamusta Bacolod subong mayong hapon please kabin. Check talawat, balikan ta sa Aksyon Eden, plus kamin. Maayong hapon, Aksyon Mar. Good afternoon. Ayos lang, go ahead. Mayong hapon, sa siniwag ka very maulanon, Aksyon Mar. Uy, nga nagulan. Gulan? Sa very maulanon. Bisa na usually, ba kung si Manasanta, do si Mambalang iban nga grabe, kasi Manasanta ang init ba, gasinki ang init, panit. Subong niya nga hapon, Aksyon Mar, nag-ulan-ulan sa pila kabahin sa nga syudad sa Bacolod, Siman, sa Negros Occidental, Aksyon Mar, no? Kaya may pila ka parte doon pinakalangitan, nga medyo may mga gulugalom, kag madulom-dulom. Pero iban, gambal nga islamat, kapaway pa sa init, kaya kung mag-init gani, init-init man Aksyon Mar. Subong niya, medyo na basa-basa nga aton sininga tanom, mga aton sininga duta, kag nakabatsyag sa mabugnaw nga huyop sang hangin. Pero ni Aksyon Mar, kabalo naman kita sa ginatawag nga climate change. Ibisan nag-announce na start na sang dry season, Aksyon Mar, sa summer season. May ari maginiya sa mga pagligwat wala sa panahon, dalaman isang ginatawag nga climate change. Pero subo Aksyon Mar, grabe, puwerte man ang traffic diri sa palibot sa syudad sang Bacolod, especially sa mga mayor man nga dalanon Aksyon Mar, no? Kay na given nga tigpulauli na, pero hindi bala the same as usual, bala nga kung amo ni oras taga-traffic gid man, pero tolerable. So Aksyon Mar, dugay ang yakat sang aton sininga traffic. So dugang pa may pila ka dalan diri sa norte nga bahin sa syudad sa Bacolod. Ang ginpasiradaan Aksyon Mar, pares dira sa may Santo Niño Banago Road, halin sa Bredco Access Road ni Aksyon Mar, padulong sa Bangga Saning. Close ini siya, sa aton siniwag Aksyon na, close ini siya, effective March 30. Para Aksyon Mar sa ginapatigayon kuno nga reblocking project sang DPWH Bacolod, City District Engineering Office. So base ibot ba lang iban, hindi sila kalabay dira ayon sa may Santo Niño Aksyon Mar, sa may dalan San Juan, kag diri sa may Palangka Road bala in Siradaan Aksyon Mar, bangod man nga may ginakayo nga mga dalanon Aksyon Mar. Pero ti amo pag iniisa sa rason man nga kun nga nagalaba, nagadugay, kag medyo bumper to bumper man ang dalagan sa traffic, especially halin diri sa may Santo Niño Banago Road Aksyon Mar, going panaog diri sa may SM bala. Likod man sang Ayala, going SM, medyo do laba-laba ginang trapiko. So kung maglabay ka mo medyo magdala man kamo sang laba-laba ni man, nga pasensya. Ang iban nga ni Aksyon Mar, naga-U-turn na lang, no? Bunod nga magkita sa traffic, kung gadali ka, mauritan ka gito, kahit medyo hindi magidaan kalaparan ang dalan dito Aksyon Mar, dapat may ara ka lang sa patience man. Kagkabala naman kita Aksyon Mar, sa bahay naman sa NGC area, yun pa sila ng NGC grounds lang niya, ha? Ang, kumbaga si Councilor Salanga, walang hilamon niya bala, hindi na sa ginalagaw-lagawan sa aton sininga mga kaksyon kung hapon tani. Galing mangod sa pagsaka sang COVID-19 cases Aksyon Mar, nagdesisyon ang aton sininga LGU na ipasira ini mangod nga makakontribute pa ini sa pagsaka sang COVID-19 cases diri sa syudad sa Bacolod, knowing na damo na daan Aksyon Mar, no, sa mga naga-exercise, wala da naga-face mask, wala pa naga-face shield, diba? Wala kibot kag matingal or amo naman ang rason nga magdamo kung Aksyon Mar ang magpositibo sa COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. Kaya pinakalitan these past few days naga-double digit na Aksyon Mar ang ma-record nga kaso sang COVID-19 diri sa Bacolod. That's why nga halong-halong gidapat ang aton siniwa ka aksyon kag subong nga nagaulan-ulan, nagaulan init,
dapat magbitbit gid sa payong pagkalo dira bungod sampat kinistrang kaso. Di kabalo ka naman daan kung magtrangkaso ka, mag-ubo ka dira, magsipon ka, dumapraning ka na, kay sintomas ng COVID-19. Hala, sumayon mo naman kung diin ka naman naghalin, miskan pa ara ka lang sa sulod balay nyo, pero di ko may ara sang mga miyembro sang pamilya nga nagagwa sulod man dira sa inyo panimalay. Siyempre, hindi mo man manigar nga mangin palaligbat ina Aksyon Mar, no? Pero anyways, wala man sang may madula kung maging extra careful kita sa tanan man nga oras. Sa downtown area Aksyon Mar, dalan Araneta, subong mandri sa may Lakson, moderate to heavy man, ang dalagan sa aton sini nga trapiko, pero ti expected, bangod man sa mga pag-ulan-ulan ni Aksyon Mar, ti ang aton sini nga mga pasahero nga salakyan medyo nagapasaway-pasaway kay ti kung nagaulan-ulan ang ila pasahero nagahingagaw sakay ti bahala na ang ulo lang makapahigad ang buli sa salakyan wala na amo naman ang rason nga ang magkalamumo naman na ang iba naton sini nga mga kaksyon ikawan lang nga magbungguanay bla kung tani kay ti magatuga man sa dugang pagid nga traffic sa dalan kung sakto man sini nga mga pasahero wala ton gid nga magpahigad ang di pasahero nga salakyan bangod imo dira kabuhi ang at stake kay base ang sunod to nagatanga no pagsaka mo wala para ka plaster mo yung di pasahero nga salakyan base pagpuli mo to dang imatiil so kabudlay man Aksyon Mar pero ti sa subong linong naman Aksyon Mar kag matawhay naman ang palibot sa syudad sa Bacolod kabay batayuyon na sa magabi man bangod nga ara sa gihapon ang COVID-19 pandemic kag di ang iban buwas Aksyon Mar wala na iya sang trabaho nagahingagaw ang iban gani nag-grocery Aksyon Mar sa pila ka mga malls knowing nga Mother's Day pagidaan subong Mother's Day subong niya kay siyempre ang pagtaton sang tatay sa sweldo yata gan di mama ni Mother's Day birthday naman ganit ni Toto Manuel man pilidod do good. Kaya mo na siya da. Amo na nasa. Way pagid wala labot Aksyon Mar nga Mother's Day subong si Judith, kag si Juna, hello naman. Kabalo na na si Judith kag si Juna. Basta end of the month, quincenas Aksyon Mar amo gina. Pero ang iban, subong Aksyon Mar nagabakal sang ila pwede sininga. Although po bakal sila sang pwede ni Aksyon Mar nga makaon for this long weekend. Sana all by weekend. Pero kitaya, bagan niya po Aksyon Mar sa pagserbisyo publiko. Perfect. That's why, sige lang ang aton sini nga mga kaksyon niya mamati lang sa aton, especially sini nga si Mana Santa, mga inadlaw sang pagpamalandong. Sa liwat sa aton sini mga kaksyon na sulit-sulit na ning hambal nga magsususong face mask kag face shield man kag ipabili ng social distancing sa tanan nga oras. Para naman sa complete management sini liver detox mag-DTX 500 sa kadadlaw kay DTX 500. Observation report sa rin sa Patrol Aksyon Idiraboso. Una sa balita sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Madugay ka na bala nga naganto sa imo sa ring katol sa imo sa ring panit problema. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Okay, darita sa pag-acknowledge sa ito sa ring kabaritor sa live stream sa sarigig na mga tanion sa Holy Wednesday, Miyerkules Santo. Melvin Peñafiel, good PM. Aksyon Marlon, okay. Arama si Mary Joy Camero, good afternoon. Elizabeth Malaka Gamala, okay. Good afternoon, Aksyon Marlon. Please greet my grandson, Jack Henry. Jack Henry Emmanuel Gamala Puerto, 16th birthday today. Listening sa program mo right now. Thank you. Keep safe. God bless. More power. Happy birthday na, no? Haraman si Palkutan Bebe. Okat siguro ni. Good PM. Roslyn, classmate Roslyn Cordero Ginagin. Ano balita sa Negros? Meron din bang lockdown? Wala. Fake news ng lockdown na. Wala sa lockdown sa Negros Occidental. Wala man sang lockdown sa sunod sang Bacolod. Okay? Thank you, Gida. Homalumina, good afternoon. Kay Ricky, mayong hapon, shout out family Pangantihon sa Barangay Payaw, Binalbagan. Salamat. God bless. Ima Alcuela Kelstrom, good afternoon, Aksyon Marlon, watching live from Sweden. Haraman si Romy Agsam, good afternoon. Alex R. Monteza, Pedrinya Iron Man, Aksyon Marlon, good eve, always watching good. Ako sa nga Iloy, sa barangay Handuman ng barangay Zone 6. Mama Judith, kag ako sa nga bata, Allen Kabahog alias White. Salamat. Hamal ni Alex, mayong hapon, samta nagapatamiyaw sa mga abyan kanday, Vanessa M. Mayo sang Minnesota, Ma'am Lida Zamora Yamagisi sang Tokyo, Japan. Kag sa kay Ma'am Kelly Jelly upon sa mo sa nga programa, madamo ka salamat. Merly Gonzaga, good afternoon, God bless. Okay. Jocelyn Libon Isbuho, monitor lang kami dari sa may barangay Sumag. Sir Marlon, baliog man ko, sakop sa bigo ko sa Phuket, Thailand, sa kay Gui Son GR, Elson Albao, thank you. O si Lomna Rapsi Boy, hamalya lockdown. Why lockdown sa Negros? Why man lockdown sa Bacolod? Klaro na. Okay. Anong balita sa Bacolod City from Marawi City ko? Damo man ding kaso sa COVID-19 sa Bacolod City kag Negros Occidental. May strict protocol gapon. Pedrinya Ironman. Araman ang kauturan ko sa Handumanan Zone 6, Aksyon Marlon. Gapamati mo sila ni Masing kag Bukay, may buding tikboy salamat. Helen Marfil, Aksyon Marlon, God bless. Fernie Espanyola, watching live from Barangay Lukutan, Cabancalan City. Guillermo Clarito, mayong hapon, ari kamidi, nagaupod siya mo nga programa, upod sa mga abyan ko, Kanday Boy Miguel Brillano, kag Fred Madrid sa Barangay Thori, Babi ni Coral. Amoman ang pamilya Saludares, Gavitoya Katigi, Serapio Nabor, Mogar Rojo, Lentejas, Trinidad, Himongalia, Estrebilio Estrelianes, kag Clarito sa Barangay Buenavista, Gibug Pontevedra. Nagapasalamat sa imo sa nga program. Ray Bariyuga, mayong hapon, watching live sa Barangay Pandanon Silos, kung Barangay Pandanon, DSB, Family Bariyuga. Maria Nansan, watching Hong Kong, be safe and God bless. Pedrinya Iron Man, liyaw ko hinablusan ko sa Zone 6. Sila ni Mariel, Popen, Ballpen, Charmel, Caramel, Gabriela Putut, Inday Guapa, Kit Borikit, Prinsesa Hercules. Good eve, God bless. Unit Horta de la Peña Barbecue, ari kami liwat ni Lula Turing. Sa imo sa nga program de la Peña sang Barangay Enclaro kag sa pamilya Quezon sa Hacienda Santa Teresa Pocatod, Binalbagan. Manabo nga salamat.
Unit Horta de la Peña Barbecue. Okay. Suset Alunan, Araman, hello. Lisa Joy Elon Amoroso, 45 stars. Ayan sa again. Padala. Yvonne Boyser Dan sharing, salamat Yvonne. Rowel Seruma, Monitor Kamedia. Salamat Rowel. Araman si Jose Mongcal Toriliawa. Francisca Puso Madiraso, hello. Pedrenia Ironman, Zone 6, ang mga taga Block 3, never say die, kag ang taga Block 6 Riverside. Especially kay Madam MJ, Kaling Biyeng, salamat, good eve. Okay. Rami Samson, Raman, Merle Plaza Herher. Mayong hapon, sir, shout out da sa Sipalay City, labi sa Lahog. Stella Tafala Laus. Okay, Raman. Hello. Angelita Gavilia nga malapitan. Mayong hapon lang, sir, salamat. Randy Artiaga Santisas. Okay. Okay, dali na. Tanya Ramos. Randy Artiaga Santisas. And happy listening to JM Rivera gikan kay Randy Artiaga Santisas. Stella Tafala Lapus watching Malaysia. Mayong hapon sa Purok 8 Mandalagan. RBK Walawad. Mayong hapon sa Tarantaran. Arnold Walawad di sa Tangoba. Okay. Siya Tibig Ising. Mayong hapon, sir. Okay. Thank you. Iban balikan taraman duga-dugay. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, Behold, we are going up to Jerusalem. Iyari ang schedule sa Aksyon Radyo Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga, regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las 11 sang aga, ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 sang aga, tubtob las 3 sang hapon, regular programming. Las 3:15 sang hapon, tubtob las 4:15 sang hapon, ang kasaysayan ni Harang Esther. Las 4:30, tubtob las 10 sang gabi, regular programming. Abril 1, las 4 sang aga, tubtob las 4:45 sang aga, regular programming. Las 8 sang aga, tubtob las 12 sang udto, Fatima. Las 12 sang udto, tubtob las 2 sang hapon, Pagtuga. Las 2 sang hapon, tubtob las 4 sang hapon, si Abel kag si Cain. Las 4 sang hapon, tubtob las 6 sang gabi, Abraham, amay sang kapungsuran. Las 6 sang hapon, sign off. Abril 2, las 4:45 sang aga, sign on. Las 5 sang aga, tubtob las 8 sang aga, Moises kag ang Exodus sa Ehipto. Las 8:15 sang aga, tubtob las 12 sang udto, ang pulong. Abril 3, sign off. Abril 4, regular Sunday programs, malin las 5 sang aga, tubtob las 9:30 sang gabi. Kabay nga ang mahal nga magkaako, padayon nga magaubay sa aton tanan. Mangin kaupod naton siya sa aton nga adlaw-adlaw nga pagsinalayo, kag mangin salantigan sa aton mga desisyon sa kabuhi. Pope Francis said, "Love is a gift that gives meaning to our lives. It enables us to view those in need as members of our own family, as friends, brothers, or sisters. May we be able to show our love, mercy, and compassion towards others, especially the poor and the needy." This is DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, inviting you to contemplate the real essence of Lent. Sa Bacolod, Aksyon Radyo.
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, kabayo na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo.
sa aksyon! May ara sang damo-damo na mga kaaksyon nga mga banwa kag syudad, lugar, diri sa Negros Occidental nga may pagdumili o kung temporaryo nga pagpasira sa gilas diri nga mga tourist destinations diri sa Bacolod kahapon. Ginanunsyo ni Bacolod City Mayor Bing Linardia ang temporaryo nga pagpasira sa mga beaches dira sa barangay Punta Taytay sa Easter Sunday o sa Dominggo nga adlaw. Okay na nag-approve na ang mga tagiyasang beaches. Sa mga hapon, nagsapol man si Mayor Bing dara naman sa area sa barangay Granada kag barangay Alangilan. Hunatunta ang pag-isyu niya sang panibag-o nga executive order. No, kay mapagawa siya sa executive order, may kantaran sa sining resulta sa ilang sining pagsapol. Sa Negros Occidental naman, ang latest mga kaaksyon. Ang kabangkalan kag Surad Sambago, may ara sang abiso nga ginpagwa. Ti magsiling kita Bago City, isa sang pinakasikat nga lagawan da. Ano gani? Bantayan Park. Ang Bantayan Park subong naga-develop, mo sa lingon nagatahom, labi na gid kun magtiner ka, kun kagapihon. Mayo man nga tikang sang lokal nga gobyerno sa Surad Sambago. Pagi dira kay Mayor Yulo, Nicolas Yulo, nga sa maabot nga Abril 1, tubtob 3, bot sa lingon buwas nga adlaw, Huwebes Santo, Biyernes Santo, tubtob Sabado de Gloria, April 1 to 3. Temporaryo nga pagkasirad-an ang Bantayan Park sa Bago City. So di ka mo na magkadto to, kay hindi gid pwede nga lagawan ang Bantayan Park. Ano pa gid? Syudad sang Kabadkalan, sabong lamang gahapon na pagwaman sang executive order, ang alkalde sang Kabadkalan, Mayor Pedro Zayco, nga ang plaza publika sang syudad hindi man anay pagpalagawan sa mga tawo, no? April 1, i-check ko ang pitsado ko di malistaw, i-check ko sa record mga kaaksyon. Ang sa sunod sang Kabangkalan, April 1 to 4, no? Executive Order number 08-2021. Amo na notice siya yung pagwa, ang City Plaza temporarily closed April 1, 2021 to April 4, 2021. Kabangkalan City ina siya. Sa area sang Cadiz, mga kaaksyon, taran nga mga beaches, inland waters, mga resorts, from April 1 to 4, private man akong pampubliko, sarado man na temporaryo. Ang Escalante City, sarado man ang private kag public beaches, resorts, floating cottages, parang Escalante City, damo da mga floating cottages mo. Sa Escalante City, yan ang ginatawag na pilgrim site sa Mount Lunay, Pilgrim Cross, Rosary Garden sa Urbasa. Yan ang mga bukid na mayara sang pasabigin na sakaan sa mga tao sa tion sa Semana Santa. Ginahulat ta pa ang area sang Southern Negros, kadabo-dabo mga bukid yung sakaan man sang ginatos o kung isa linibo gani ka mga tawo sa tion sang Semana Santa. Escalante City, hindi man pwede ito Ang sa bahay naman sang Sagay, may mga pagdumili madasa, i-check ko na ako sa listahan. Ang banwa sang Kanduri, tanan nga tourist destination, close man mga kaaksyon April 1 to 4. Bukid-bukid nga area ina. Nanong mensahe ni Gobernador Bong Lacson sa mga Negrosanon? Well, especially for those who are traveling, I hope they are mindful of their activities and to follow the minimum health protocols. But more important, of course, is to thank the Lord for dying for us. And for those that have access to online,
I suggest that they just go hear mass through online na lang, so we can minimize the number of people going to the church. The problem with going to the church is that while they can manage the spacing inside, it's when people start going out and people start, there's practically no distance anymore. So that's the problem. I don't know if it can also be controlled. But as I said, inside the church, fine. There is distancing, but it's after the mass when people start going out. There's a tendency for them to stay and mingle and talk. That's where there is a concern. Yari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement ever. Madara sa Himamayla mabakal sa Leonor. Okay, salawan tayo sige daho ang dugang sa nga mga mensahe sa live stream. Si Tibage Ising mayong hapon, Emel Lopez, good PM Aksomar, Pedrenia Ironman, Linga good, Josephine Dolalia, patamyaw lang watching from Pasig City, patamyaw lang si tatay kag naray sa mga bata ko sa family Dolalia kag family Pindon. Okay. Alright, Tanya Ramos, Araman, Stelia, Tafalia Laos, okay, sige, thank you. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre.
Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang
magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Firing line na las 7 tugto balas 9 with Aksyon Artay Hopon. Ang balita sa patrol way naman malabutan kay lapaw na kita. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar kay Aksyon ang Defensor. Ako naman Aksyon Marlon Herboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!